A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Sortv yie mbuo mienh muoz-doic aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gorx-youz dorc-nziex mbuo dorh yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc, dongh maaih hnyouv caux jienv caengx qaqv, caengx hnyouv qaqv liuz aengx muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, caux jienv ndau wuov guangc ziangh hoc orqc, dongh koi muangx yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mv dungx hnamv daaih mv bun meih mbuo nyei ziangh hoc baeqc baeqc guangc, mv baac benx dongh maaih lamh longc nyei ziangh hoc, maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc, dongh mbuo manc-manc hoqc hiuv caux jienv yiem Ging-Sou nyei waac orqc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dongh koi hnyouv muangx yaac caux jienv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih zanc maaih mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz camv jienv mingh. Liuz maaih camv dauh manc-manc jiez gorn sienx Ziouv Yesu yaac bieqc hnyouv tauv taux Ziouv nyei zien leiz. Mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh nyei zien leiz za'gengh mv zeiz baamh mienh zoux nyei jauv. Ziouv nyei kuv fienx za'gengh benx yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv bun nyei waac. Muangx liuz za'gengh orn hnyouv, muangx liuz za'gengh haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim orqc. Dorh jienv ndau wuov leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic yietc zungv dongh laengz zingh Tin-Hungh maaih camv dauh nyei duqv caux jienv jiu tong orqc, yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac buatc meih mbuo caux jienv muangx. Maaih haaix nyungc dongh meih mbuo oix tengx mbuox yie mbuo fai ni? Maaih haaix nyungc dongh yie mbuo oix qiemx zuqc goiv yienc fai maaih haaix nyungc dongh haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih longx jienv faaux nor, gunv ndau wuov a'hneiv nyei orqc, tong fienx daaih caux jienv lomh nzoih ceix mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Lomh nzoih tengx jienv ceix mbuo Iu-Mienh bun mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, laanh ceix laanh nyei jauv haih hlo faaux yiem ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx. Maiv gunv sienx Tin-Hungh fai ni mv sienx Tin-Hungh, haaix nyungc dongh longx nyei jauv mbuo laanh ceix laanh orqc. Liuz naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx haaix nyungc dongh za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac za'gengh bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie Jiem En orqc, maaih qangx nzuonx daaih norm-norm leiz-baaix hmz duqv maaih qangx buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx sih hnangv nyei borqv jienv ih leiz-baaix hmz mbuo hoqc taux naaiv Gong-Zoh Sou. Naaiv buonv Gong-Zoh Sou yaac dangh hnangv mbuo gorngv jiex daaih nyei orqc, benx Tin-Hungh nyei zien leiz, liuz benx Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx hnangv nor nqoi hiaangx jangv mingh. Liuz aeqv, Tin-Hungh nyei jiu-baang fai Tin-Hungh nyei sienx Ziouv nyei mienh duqv hnangv haaix nor jiez gorn sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh longc Baulo fiev nyei kuv fienx, ndau wuov zunh nyei kuv fienx orqc. Naaiv buonv Lugaa, ndau wuov Gong-Zoh mv zeiz ndau wuov Baulo fiev mv baac benx Lugaa orqc, dongh caux jienv Baulo mingh zunh kuv fienx nyei Lugaa orqc, benx ndau wuov ndie-sai ninh maaih buonc duqv maaih qangx caux jienv fu-sux Tin-Hungh liuz duqv Tin-Hungh longc ninh orqc. Ninh benx ndie-sai mv baac ninh maaih zingh nyeic, Tin-Hungh longc ninh nyei zingh nyeic fiev naaiv buonv Gong-Zoh Sou, gorngv duqv muonc gorngv taux Tin-Hungh nyei gong. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv taux Gong-Zoh 19 zaang. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux yiem E^fe^so Zingh Baulo mbuo zunh kuv fienx yiem wuov. Liuz, wuov norm zingh lunc weic zuqc maaih dauh mienh heuc Nde^me^li^atc. Ninh doix-dekc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh yuoqc mienh, liuz lengc jeiv ndau wuov zoux zaangc nyei mienh, dongh zoux miuc-fangx nyei zaangc, wuov heuc An^te^mitv nyei zienh nyeiz wuov, ninh mbuo zoux daaih bun mienh zaangc, bun mienh baaix, ninh mbuo duqv nyaanh camv, ninh mbuo zornc duqv nyaanh camv liuz mv baac yiem naaic E^fe^so Zingh, Baulo mingh taux wuov mingh zunh kuv fienx, liuz maaih mienh jiez gorn goiv hnyouv sienx. Ninh mbuo jiez gorn guangc naaic deix jauv liuz, wuov dauh mangc buatc, o, zoux mingh zoux daaih se gorngv hnangv naaic nor, haih hoic zuqc ninh nyei gong. Ninh mv maaih gong zoux fai ni, ninh mv haih duqv nyaanh. Ninh nyei zienh ndau wuov saeng-eix haih ndortv, fai ninh mbuo zaangc nyei zienh guangc nor, mienh mv zaangc wuov dauh zienh mingh zaangc Tin-Hungh nor, bun cing ninh nyei saeng-eix ndortv weic zuqc mv maaih mienh maaiz, fai maiv maaih mienh longc ninh zoux nyei yietc zungv ga'naaiv. Cingx daaih lorz jauv nyauv orqc, jiex daaih nor leiz-baaix, mbuo buatc ninh nyei hnyouv za'gengh maiv bun Tin-Hungh zoux hlo Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi mbuo fih hnangv nyei yiem naaic mbuo mangc taux zuangx mienh. Se gorngv mbuo hoqc hiuv yiem naaiv deix jauv-louc, mbuo buatc taux mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh oix zuqc hnamv taux yietc norm hoc-dauh. Yie oix longc caux mbuo maaih qangx duqv mangc taux naaiv deix zungv zuangx mienh, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc hnangv nor maiv dungx zoux norm heng oc. Gorngv taux zoux norm heng nyei jauv, ih hnoi mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh se maiv dungx zoux norm heng. Maaih ziex nzunc mbuo zoux norm heng. Norm heng naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Norm heng bun cing gorngv mbuo maiv duqv zaah gorn zaah baengx, mbuo maiv duqv longc hnyouv longc za'eix fai longc ziangh hoc zaah muonc taux mbuo duqv haiz daaih nyei jauv fai mbuo muangx ninh nyei jauv. Liuz mv maaih baengh fim nyei hnyouv naaic se norm heng. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux naaiv deix zuangx mienh yiem naaic E^fe^so Zingh, dongh ninh mbuo muangx haiz Nde^me^li^atc gorngv daaih nyei waac, cong daaih nyei jauv, zoux bun ninh mbuo zoux dorngc fai bun ninh mbuo maiv hnamv longx zoux nyei sic. Weic naaiv cingx daaih mbuo oix lomh nzoih mangc Ging-Sou nyei waac maaih haaix nyungc yiem naaiv cuotv daaih liuz maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc, taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor maaih gorn-ndoqv yiem sienx fim nyei jauv, oix zuqc maiv zoux norm heng hnangv haaix. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc orqc. Liuz nor hitv dangh mbuo lomh nzoih mangc jienv mingh. Yiem Gong-Zoh Sou se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih orqc, lomh nzoih mangc jienv mingh, manc-manc doqc liuz manc-manc bieqc hnyouv camv faaux. Se gorngv maiv maaih Ging-Sou mbienc nor, yaac mv benx hnyouv oc. Koi hnyouv liuz lomh nzoih muangx orqc. Gong-Zoh 19 zaang 28 setv mueiz mingh taux 40 orqc, setv 40 wuov orqc. Zuangx mienh haiz naaiv deix waac, ninh mbuo za'gengh qiex jiez haic, nauz jienv gorngv, E^fe^so Mienh nyei Aa^te^mitv zienh zoux hlo. Maiv lauh yietc norm zingh lunc nzengc, ninh mbuo ziouc nyau jienv mbienx Baulo daaih wuov deix Maa^si^ndo^nie Mienh, Gaa^atc caux Aa^litv^taa^katv, ziangh guanh nyei lomh-lomh nyei tiux bieqc ninh mbuo nyei a'nziaauc ciangv. Baulo ganh yaac oix mingh zaangc zuangx mienh nyei nza'hmien wuov, mv baac sienx Yesu nyei mienh maiv bun ninh mingh. Maaih deix Esie Saengv nyei domh jien zoux Baulo nyei doic, bun waac mingh tov ninh mbuo maiv dungx bieqc a'nziaauc ciangv. Gapv zunv nyei mienh ceux-ceux nauc-nauc nyei, maaih deix heuc naaiv, maaih deix heuc wuov. Mienh gauh camv jiex zungv maiv hiuv duqv ninh mbuo weic haaix diuc gapv zunv yiem naaic. Yiutai Mienh fang Aa^lekv^saan^nde cuotv wuov ndaangc maengx, aengx maaih deix mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv. Aa^lekv^saan^nde ziouc muangx buo oix jaiv sin mbuox zuangx mienh. Mv baac mienh zieqv duqv ninh se Yiutai Mienh, ziouc dongh dangh nauc-nauc nyei heuc. Leih maiv go i norm ziangh hoc ninh mbuo heuc jienv gorngv, E^fe^so Mienh nyei Aa^te^mitv zienh zoux hlo. Zoux gau maaih dauh E^fe^so Zingh nyei jien cuotv daaih baav ninh mbuo sekv mingh aengx gorngv mbuox ninh mbuo, E^fe^so Zingh nyei mienh aac, haaix dauh yaac hiuv duqv mbuo E^fe^so Mienh goux Aa^te^mitv zienh nyei, caux yiem lungh ndortv daaih nyei la'bieiv fangx maiv zeiz? Maiv maaih haaix dauh haih gorngv maiv zeiz. Hnangv naaic, meih mbuo gunv bungx hnyouv, maiv dungx ceux aqv. Meih mbuo dorh naaiv deix mienh daaih naaiv, ninh mbuo maiv nimc miuc-biauv nyei haaix nyungc ga'naaiv, yaac maiv gorngv doqc mbuo nyei zienh nyeiz. Se gorngv Nde^me^li^atc caux ninh juangc gong nyei zaangc mienh maaih sic oix gox haaix dauh, mbuo maaih mbenc sic nyei hnoi yaac maaih mbenc sic jien tengx dunx. Ninh mbuo haih mingh wuov gox duqv nyei. Se gorngv meih mbuo aengx maaih haaix nyungc sic oix zuqc zuov taux koi domh zuangx nyei mbenc sic wuic, ziouc haih mingh wuov gorngv. Gamh nziex ih hnoi cuotv nyei sic, hungh jaa zungv oix gox mv bei, weic zuqc mbuo liemh maiv maaih dorngx jaiv ih hnoi ceux lunc zingh naaiv deix sic. Gorngv baac ninh ziouc heuc zuangx mienh nzuonx nzengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem maanc sic Tin-Hungh gunv nzengc baamh gen nyei jauv. Baamh mienh nyei maengc maiv gunv hlo faix, gox lunx, mienh waaic mienh, mienh longx mienh, Tin-Hungh gunv jienv yiem baamh gen, maiv maaih haaix dauh haih zoux haaix nyungc se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, nyungc-nyungc cuotv daaih bun mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv naaiv yiemc Ging-Sou oix zaah mangc taux zuangx mienh nyei hnyouv, mangc tengx naaiv deix sic dongh yiem E^fe^so Zingh nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo laanh Tin-Hungh nyei jauv hoic Baulo mbuo hnangv haaix. Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, dorh daaih tengx yie mbuo nyei sienx fim wuonv faaux hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh longc meih nyei zien leiz bun yie mbuo haih mengh baeqc, yaac bun yie mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei qaqv, dongh gunv maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh gunv jienv yiem maanc sic. Tin-Hungh se maaih hatc maaz yiem mienh nyei ziangh maengc. Haaix nyungc se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv, fai Tin-Hungh hiuv duqv nzengc maaih haaix nyungc cuotv yiem naaiv baamh gen. Yiem Baulo nyei ziangh hoc, yiem E^fe^so Zingh lunc nyei ziangh hoc, zuangx mienh zoux bun naaiv norm zingh lunc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv fai ninh mbuo nyei m'normh heng jiex ndaangc, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv funx fai maiv duqv zaah mangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, zuangx mienh yiem naaiv baamh gen fih hnangv ih jaax hnoi maaih ziex nzunc zuangx mienh bun mbuo hoqc hiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se mv zeiz hnangv zuangx mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv zeiz gan domh mienh sienx, maiv zeiz gan haaix dauh sienx, fai mv zeiz gan mienh camv sienx. Se gorngv gan mienh camv se hnangv zuangx mienh nor, maiv maaih gorn-ndoqv, maiv maaih sienx fim, maiv hiuv duqv dingc zien jauv se hnangv haaix. Weic naaiv cingx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen se oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo maiv haih bangc baamh gen nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh, yie oix bun mbuo lomh nzoih hnamv taux nyei hoc-dauh se dongh naaiv: Maiv dungx zoux m'normh heng. Maaih camv nzunc mbuo zoux m'normh heng. Maaih camv nzunc mbuo zoux m'normh heng maaih hnyouv eix leiz. Mbuo maiv duqv hnamv longx, maiv duqv hnamv ndongc wuov baengh fim fai mv duqv hnamv taux zien jaav se hnangv haaix. Liuz mbuo nyei hnyouv zuqc qiex jiez fai mbuo nyei hnyouv mbuo zoux nyungc baav cuotv daaih, ei dongh mbuo duqv haiz fai maaih dongh mbuo duqv hiuv nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux zuangx mienh yiem naaiv E^fe^so ndongc wuov zingh gu'nyuoz, ninh mbuo muangx haiz Nde^me^li^atc ninh gorngv nyei waac zien jaav maiv hiuv mv baac ninh gorngv nyei waac ninh baeng zuqc mienh nyei hnyouv. Zuangx mienh ziouc haiz Ging-Sou gorngv hnangv nor, zuangx mienh haiz naaiv deix waac, ninh mbuo gengh haaix nor qiex jiez haic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo qiex jiez, ninh mbuo haiz daaih nyei jauv qiex jiez weic zuqc ninh mbuo maiv duqv zaah mangc gorngv Nde^me^li^atc gorngv nyei waac naaic zien fai jaav. Baulo mbuo daaih hoic ninh mbuo fai? Fai Baulo mbuo daaih naaic bun ninh mbuo gunv zoux gunv hoic ninh mbuo nyei maengc fai? Zien-zien maiv zeiz. Naaic benx Nde^me^li^atc ganh gorngv nyei waac, ganh gorngv waac hoic Baulo mbuo. Baulo mbuo daaih se weic zunh kuv fienx. Ziouv nyei kuv fienx daaih mv zeiz hoic mienh. Ziouv nyei kuv fienx daaih se weic bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc, weic daaih oix tengx mienh, oix njoux mienh, dongh mienh zuqc kouv, zuqc Saadaan, zuqc zuiz gunv jienv, hoic jienv nyei mienh, tengx ninh mbuo ndutv yiem zuiz nyei buoz-ndiev naaic hnangv nor hoic ninh mbuo. Naaic se daaih weic tengx, mv baac Saadaan maiv a'hneiv. Saadaan longc Nde^me^li^atc gorngv nduov deix zuangx mienh, bun ninh mbuo muangx haiz liuz ninh mbuo qiex jiez, ninh mbuo nyei m'normh maiv zaah longx, liuz ninh mbuo nauc-nauc nyei, weic zuqc ninh mbuo m'normh heng haic. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mienh gapv zunv nyei, ceu-ceu nauc-nauc nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, qiex jiez haic weic zuqc naaiv deix jauv, weic zuqc Nde^me^li^atc coqv ninh mbuo. Zuangx mienh lunc mingh weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo maiv duqv zaah mangc zien leiz, maiv duqv mangc gorngv ninh mbuo Baulo zunh nyei zien leiz naaic se haaix nyungc. Tin-Hungh nyei zien leiz naaic njoux ninh mbuo nyei maengc, mv zeiz weic hoic ninh mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo duqv mangc haiz, mbuo muangx haiz, tov Tin-Hungh tengx mbuo, mv zeiz bun ganh dauh daaih mbuox meih fai coqv zuqc meih, nduov zuqc meih nyei sienx fim. fai nduov meih nyei ziangh maengc. Mv baac daaux nzuonx bun mbuo zaah mangc kaux Tin-Hungh nyei jauv. Yie oix gorngv mbuox mbuo Iu-Mienh dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh muoz oc. Hnamv nyei mienh muoz doic aac, mv dungx bun Saadaan fai mienv hoic nduov zuoqc mbuo. Mienv oix mbuox meih gorngv maiv dungx sienx Yesu oc, weic zuqc sienx Yesu naaic bun mbuo guangc domh mienh, fai bun mbuo haaix nor maiv zaangc domh mienh. Nyiemc zienh mbuo sipv mienv nyei jauv mv zeiz mbuo zaangc domh mienh oc. Mbuo sipv mienv nyei jauv naaic, mbuo sipv mbuo zaangc nyei se mienv. Mienv se Saadaan, dongh doix-dekc Tin-Hungh. Ninh maiv haih yiem tin-dorngh. Ninh njiec daaih yiem naaiv baamh gen nduov mbuo, zorqv bieqc mingh mbuo domh mienh nyei njoix, longc domh mienh nyei njoix liuz hoic mbuo, nduov mbuo. Liuz mbuo laaic duqv naaic benx mbuo nyei domh mienh, mbuo ziouc zaangc ninh, ziouc hnangv nor baaix ninh. Mv baac nyiemc zienh mv zeiz mbuo nyei domh mienh. Ei Ging-Sou njaaux mbuo nor, jiex seix nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuov Tin-Hungh taux setv mueiz Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac dongh yiem baamh gen mbuo buatc njoix cuotv daaih hnangv mienh, hnangv mbuo nyei domh mienh fai ni, hnangv wuov hnangv naaiv, hnangv wuov dauh dongh ndortv jiex mingh, mingh liuz ninh cuotv daaih naaic nyei fangx zeiv. Naaiv deix yietc zungv se benx mienv nyei gong, benx Saadaan zoux nyei gong hnangv. Zoux bun mbuo gamh nziex, nduov mbuo gaav laaic duqv mbuo nyei domh mienh, dongh mbuo oix zuqc zaangc, oix zuqc hnangv nor sipv mienv, oix zuqc sipv ninh mbuo, oix zuqc zoux wuov zoux naaiv weic bun ninh mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaic deix jauv se zuqc mienv nduov, zuqc Saadaan nduov. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc naaic deix jauv. Se gorngv mbuo maiv sipv, mbuo maiv zoux haaix nyungc bun nor, hnangv nor naaic deix njoix fai naaic deix mienv oix hoic mbuo nyei maengc. Se gorngv benx mbuo nyei domh mienh, yie hnamv daaih ninh maiv hnangv naaic, zeiz nyei fai? Hnangv gorngv nyungc zeiv hungh hec. Hnangv yie mbuo maaih fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo hnamv haic ninh mbuo, mbuo maiv haih zoux haaix nyungc dongh waaic nyei jauv hoic ninh mbuo, zeiz nyei saah? Maiv gunv ninh mbuo normh hoz nzunc baav normh hoz mbuo duqv haiz qiex jiez nyei, mbuo mborqv ninh, njaaux ninh se weic hnamv ninh. Mbuo mv zeiz maaih hnyouv im fai oix hoic ninh nyei maengc, oix njoux, ndau wuov oix fietv ninh nyei maengc. Naaic deix hnyouv se mv zeiz domh mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih naaic nyungc hnyouv bun cing wuov laanh mienh mv zeiz domh mienh, maiv hnamv yaac aqc ninh fu'jueiv. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei domh mienh, dongh mbuo hnamv daaih mbuo zaangc fai mbuo sipv nyei naaic benx mbuo nyei domh mienh, ninh maiv hoic mbuo zoux haaix nyungc dongh mbuo maiv qaqv haih zoux duqv. Mv qiemx zuqc jaiv, gaav jienv zinh, gaav jienv nyaanh, sipv mienv hlo haic nyei, qiemx jienv zaeqv weic sipv yietc nzunc mienv bun mbuo nyei domh mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaic deix jauv gorngv maaih qangx mbuo hnamv longx zaah mangc. Naaic se benx Saadaan nduov nyei jauv hoic mbuo Iu-Mienh, bun mbuo sipv, bun mbuo hoic, gunv zoux gunv kouv jienv mingh, gunv zoux zuqc mienv ndoh hoic jienv mingh. Weic naaiv, naaiv deix zuangx mienh ninh mbuo maiv hiuv duqv zien jaav se hnangv haaix, cingx daaih zuqc Nde^me^li^atc nduov. Weic zuqc Nde^me^li^atc oix duqv ninh nyei saeng-eix, mv bun ninh saeng-eix ndortv, cingx daaih nduov mienh, maiv kangv bun mienh zipv zien leiz, muangx Baulo njaaux nyei kuv fienx. Weic naaiv deix zuangx mienh za'gengh normh heng haic, cingx daaih bun ninh mbuo zuqc nduov, hungh hec bun ninh mbuo, ndau wuov zuqc nduov, ninh mbuo yaac maiv duqv zaah mangc longx zien jaav hnangv haaix, cingx daaih bun ninh mbuo zuqc nduov. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih caux yie, lengc jeiv dongh sienx Yesu nyei mienh fai dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh yaac fih hnangv. Meih zaah muangx gaax Tin-Hungh nyei jauv naaic zien fai jaav. Ziouv nyei kuv fienx naaic se gorngv jaav, meih maiv zuqc sienx. Mv baac se gorngv benx zien leiz daaih taux tengx duqv meih, bun meih leih ndutv Saadaan, bun meih leih ndutv zuiz nyei jauv, bun meih duqv hingh jiex, bun meih maaih lamh hnamv duqv yietc liuz kuh yiem nyei ziangh maengc nor, hnangv naaic meih gunv sienx aqv. Naaic se mv zeiz jaav nyei jauv, naaic se zien leiz. Mbuo yiem naaiv baamh gen se oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen se oix duqv ndau wuov hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei qaqv, liuz duqv yietc liuz ziangh jienv, liuz duqv caux Tin-Hungh yiem. Taux mbuo jiex seix mbuo oix duqv faaux tin-dorngh. Naaiv se mbuo baamh mienh oix mauv nyei, oix duqv nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei jauv mv zeiz dorh mbuo duqv naaic deix jauv, mv zeiz bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo mv haih leih ndutv zuiz, bun mbuo caux aengx zuqc dingc zuiz nor, hnangv naaic mbuo mv qiemx zuqc sienx Yesu. Weic haaix diuc? Weic zuqc sienx Yesu caux sipv mienv yaac leih mv go. Se gorngv mbuo hnangv naaic bieqc hnyouv, Mv baac se zien nor mv zeiz hnangv naaic. Nyiemc zien se mv zeiz hnangv naaic. Nyiemc zien Tin-Hungh nyei jauv se tengx bungx nqoi mbuo. Nyiemc zien Tin-Hungh nyei jauv se bun mbuo maaih lamh hnamv, bun yietc liuz ziangh jienv nyei ziangh maengc mbuo, bun hmuangv doic maaih horh norqc, bun auv bun nqox maaih jiu tong horpc, bun baamh mienh lungh ndiev maaih jiu tong nyei jauv, maaih longx nyei jauv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, zuangx mienh ninh mbuo maiv muangx, weic zuqc ninh mbuo normh heng. Cingx daaih Ging-Sou hnangv nor, Ging-Sou yiem 34, mv baac mienh zieqv duqv ninh mbuo se Yiutai Mienh, ziouc dongh dangh nyei nauc-nauc ninh mbuo laanh Yiutai Mienh, maiv a'hneiv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo mangc taux yiem 35 jiez gorn mingh, hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv zuangx mienh fai naaic zungv E^fe^so nyei zingh nyei mienh camv, oix doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, oix hoic Baulo mbuo, mv baac Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh ganh maaih Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh ganh bun dauh jien yiem naaiv tengx liuc leiz naaiv deix jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv maaih zoux gau maaih dauh E^fe^so Zingh nyei jien cuotv daaih baav ninh mbuo sekv mingh gorngv mbuox ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc nor, mbuo buatc gorngv naaiv se benx Tin-Hungh ganh nyei za'eix. Tin-Hungh gunv jienv mienh nyei maengc. Tin-Hungh haih longc haaix dauh yaac duqv weic zoux ninh nyei gong, fai longc haaix dauh nyei hatc maaz weic bun ziux goux Tin-Hungh nyei zien kuv fienx. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv deix jauv, naaiv dauh jien ninh gorngv haaix dauh yaac hiuv duqv mbuo E^fe^so Zienh goux Aa^te^mitv. Weic naaiv ninh mbuo haaix dauh yaac hiuv goux naaiv daaih yaac nda'liuz, naaiv deix mienh se naaiv deix yiem 37 gorngv wuov, meih mbuo dorh naaiv deix mienh daaih naaiv, ninh mbuo maiv haaix nor, maiv nimc miuc-biauv nyei haaix nyungc ga'naaiv. Eix leiz Baulo mbuo daaih naaiv E^fe^so Zingh, ninh mbuo maiv nimc jiex haaix nyungc miuc-biauv yiem mbuo nyei miuc-biauv, Aa^te^mitv nyei miuc-biauv. Ninh mbuo yaac maiv gorngv doqc naaiv dauh zienh nyeiz. Weic naaiv meih mbuo waaux waac caangv, waaux waac la'guaih gorngv hoic ninh mbuo hnangv. Naaiv deix jauv lorz zien nyei yaac mv maaih. Weic naaiv se gorngv ninh mbuo zunh nyei kuv fienx fai ninh mbuo daaih weic taan zien leiz, weic haaix diuc mbuo nyei hnyouv ngaengc? Tin-Hungh longc naaiv dauh, ndau wuov E^fe^so Zingh nyei jien hatc naaiv deix zuangx mienh. Weic naaiv se gorngv haaix dauh maaih sic, se gorngv naaiv, ndau wuov Aa^me^li^atc ninh mbuo maaih sic, ninh mbuo ganh oix zuqc haaix nor, yiem wuov maaih dorngx mbenc sic, maaih hnoi dongh mbenc sic, ninh mbuo oix zuqc mingh yiem wuov gorngv dunx sic. Mv baac wuov deix maiv daam fai mv gaamv mingh wuov weic zuqc ninh mbuo maiv maaih gorn-baengx nduov mienh, maiv maaih gorn-baengx gorngv Baulo mbuo, cingx daaih maiv gaamv yiem zuangx mienh fai donx sic nyei hnoi zuov taux wuov, cingx daaih lorz ndau wuov qangx hoic mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh ganh maaih za'eix ziux goux Tin-Hungh nyei mienh, longc naaiv dauh domh jien yiem E^fe^so Zingh nyei jien gunv jienv nyei naaiv norm zingh nyei jien, mbenc naaiv kang jauv liuz, bun ninh mbuo duqv buatc taux zien nyei jauv se hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei zien leiz za'gengh zunh kuv fienx mingh taux haaix, zien leiz ziouc hingh jiex jaav nyei jauv. Zien leiz tengx bungx nqoi zuqc nduov nyei mienh. Naaiv deix domh deix zuangx mienh zuqc Saadaan fai zuqc Nde^me^li^atc gunv jienv nduov ninh mbuo. Mv baac zien leiz daaih bungx nqoi ninh mbuo. Tin-Hungh nyei zien leiz bun ninh mbuo nyei hnyouv nzang daaih, bun nyei m'zing mangc duqv tong, bun ninh mbuo maaih cong-mengh, bun ninh hnamv duqv zaaic, bun ninh mbuo hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei waac se benx zien leiz, bun mbuo nyei hnyouv lingh wuonh duqv bungx nqoi, bun mbuo nyei ziangh maengc duqv ndau wuov nangh daaih, zuqc Saadaan gunv zuqc daic nyei qaqv hoic jienv duqv maaih yietc liuz nyei maengc duqv ziangh jienv. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei zien leiz se tengx bungx nqoi zuangx mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv nzang daaih, bun ninh mbuo m'normh heng nyei mienh haih duqv buatc taux zien leiz, haih hiuv taux zien leiz, hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh, maiv gunv mbuo yiem haaix fai zoux gong yiem haaix, longc jienv tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo nyei sienx fim wuonv maaih gorn-ndoqv yiem zien leiz, yiem Tin-Hungh nyei waac. Maiv dungx bun mbuo m'normh heng, maiv dungx bun mbuo hnamv taux ndau wuov baamh gen nyei jauv liuz maiv zaah Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei zien leiz benx maaih longc jienv haic nyei zien leiz, tengx mbuo, bun mbuo haih souv duqv wuonv, mbuo ziouc hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo mangc buatc Ziouv nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac, Ziouv nyei kuv fienx, se benx dongh mbuo hiuv duqv dingc, dongh maaih jaax-zinh bun taux mbuo, haih tengx duqv mbuo nyei maengc, tengx duqv mbuo hmuangv doic, fai tengx duqv jiu-baang doic, tengx duqv mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm ndau wuov laangz fai deic-bung orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Maiv gunv ih hnoi mbuo sienx Yesu nyei fai maiv gaengh sienx, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv hnamv zaah mangc, mv dungx bun Saadaan nduov mbuo, mv hnangv Nde^me^li^atc nduov zuangx mienh nor. Mv dungx bun baamh gen nyei jauv nduov mbuo, bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei zien leiz fai kuv fienx naaic benx jaav nyei jauv. Mv dungx bun hnangv naaic, mv baac bun mbuo nyei hnyouv seix zaah mangc, seix hoqc hiuv, koi Ging-Sou. Ih jaax hnoi mbuo maaih mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou, dongh mbuo haih bieqc hnyouv duqv, gunv koi hnyouv daaih gunv doqc, fai meih haih hoqc ganh nyungc sou, maaih haaix nyungc waac dongh meih haih hoqc duqv, gunv zorqv wuov nyungc waac fai wuov nyungc Ging-Sou nyei waac wuov doqc, koi meih nyei hnyouv doqc jienv mingh, mangc gaax Tin-Hungh nyei jauv benx zien nyei fai, fai nduov nyei jauv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih. Tov Ziouv nyei zien leiz tengx meih bungx nqoi zuqc Saadaan nduov hoic nyei jauv, bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv orqc. Liuz nor tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh yietc zungv dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Liuz nor se gorngv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc waac naaic oix bieqc hnyouv camv faaux gunv haih jiu tong caux yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Liuz nor tov Ziouv ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang maaih Ziouv nyei baengh orn orqc. Taux yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, tov Ziouv Tin-Hungh nqaeqv jienv tengx mbuo nyei hnyouv lingh wuonh, ndau wuov haih buangh Ziouv nyei zien leiz yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv. Ih hnoi Ziouv nyei zien leiz bun yie mbuo hoqc hiuv, bun yie mbuo mv zeiz zoux norm heng nyei mienh, mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo zaah mangc Ziouv nyei zien leiz, haaix nyungc zien, haaix nyungc za'gengh benx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo siou longx nanv wuonv, maiv maaih, maiv mbungh mbienv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo hiuv duqv buatc taux, hiuv duqv yaac buatc taux Tin-Hungh nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac se Ziouv nyei zien leiz. Zien leiz se bungx nqoi yie mbuo. Zien leiz se bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Zien leiz se bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mienv nyei gong, mienv, Saadaan nyei gong, zuiz nyei gong se bun yie mbuo leih go Tin-Hungh, bun yie mbuo bieqc hnyouv dorngc, bun yie mbuo funx dorngc, wuov zoux dorngc nyei jauv hnangv. O Ziouv aac, tov meih nqaeqv jienv naaiv deix jauv bun yietc zungv mienh muoz jiu-baang doic haih zoux duqv horpc, haih ei duqv horpc, haih zoux ei zien leiz, zoux horpc Ziouv nyei zien leiz, ei Ging-Sou nyei waac. Dongh maiv gaengh sienx nyei, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nqoi, haih mangc duqv buatc zien leiz, haih lomh nzoih caux jienv sienx Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc mbuo naaiv oc, nzengc mbuo naaiv baengh orn nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000.